Ẹ̀gbọ́n, ẹ̀gbọ́n, ẹ̀gbọ́n. Listen, listen, listen. I'm here. Listen. See Davido. I go call you. I go call you this evening. I'll come carry you comot. L'Amẹ́ríkà. God don mo sọ. Ọ̀gá mi, they say you be indigene, pé wọ́n bí yín síbí ni ẹ jẹ́ dà. Yeah, yeah, no, sir, no, sir, no, sir, American boy, gangster. Yeah, yeah. Hey, hey. I don see you, I see God. God grace. Listen, tonight, tonight, yo, dog, you hear me? Yeah. Davido don vex unfollow Portable because Portable don give am woto woto, drag am like small tiger generator for the whole street of Lagos. The reason be say that small clip of video wey una see at the beginning of this video, na America be that, when Davido and this Portable dey make video call. I no know how dem take find themselves. That one I no know. But we see say video surface when Davido and Portable take dey talk. Before you say one plus one, Davido don begin dey invite this Portable, say he go carry you out tonight for dinner. He go send driver make he come pick you. Portable come appreciate am. He was grateful. So along the line, when they come go shop for one restaurant, na so call enter Davido phone. Lo and behold, na Zlatan, Davido friend abi colleagues, all of them na musician. As he call Davido, wetin he come dey tell Davido for there? He come dey tell Davido say, ah, this person wey you go shop with so, you go dey very, very careful because this guy mouth, e no dey wear pampers. He say Portable mouth no get filter. So he believe say this move wey you move so, na the wrong move, because before you know it now, you go open your yansh for outside. Anyway, just be careful. Na that one he call you for. I no know whether na Davido and Zlatan na him plan that call, because you calling somebody in the process where dem dey shop and you dey tell am for a present say make e be careful for Portable body, why not write him text message? Then Davido now come carry the phone, he come tell Zlatan make he still tell Portable by himself, make he warn Portable by himself. Then Zlatan now come take play play and style style tell Portable say, ah, you see am now, my oga don carry you come out, abi my friend don carry you come out. I know say you be gbagbati. Abeg, make you take am easy. I no wan hear pain. I no wan hear anything tomorrow. You no know say the thing don sweet Portable for belle. Say Portable, e no digest that thing because e be like a form of say e humiliate am. Before you know it, Davido don carry one bag come out say him buy shoe, whether na Christian Dior shoe. Those shoes wey be say for street market for abroad sef, they no even reach 20 euro. He carry the shoe. He say na Portable na he buy am for. After he don give am food chop finish, he say na Portable na he still buy that shoe for, say na gift. Na so different blogs begin dey carry the video. Ah, Davido is too humble, he's too generous. See shoe wey he buy for Portable. Before you know, they don carry billions of dollars. Say na him Davido take buy that shoe. Shoe wey be say you go see for street market for abroad. Some of them sef no even reach 50 euro. Because some of the things wey these celebrities dey come dey buy, some of them na stock house. For abroad, they dey get where they dey call stock. They go get different designers. If you no wan go shop, wey be say they go dey cheaper than the price wey they take dey sell am for shop, because they wan get rid of that old stock. They wan bring new one. They go come buy something wey no reach 20 euro. They go come now come dey tell you say na 1,000 euro na they take buy am. So I believe say that shoe wey Davido buy for Portable, e no reach anything. Before you know, they don carry big amount of money put to. Ah, as the thing come waka reach social media, na so people begin dey write, ah, Davido, you fall our hand. Even Uche Maduagwu use am make video. Ah, why you go mingle yourself with this kind person? He's from the street. You know, you no know say you be rich man pikin. You no know the class wey you get. You no know the level wey they begin dey talk plenty, plenty things. Na so video don dey carry the shoe. Ah, Davido don buy shoe for Portable. He's too generous. So, and we never see person like this. So, meanwhile, this na the thing wey Davido want. Na be the clout chase wey we dey talk. Davido like to be talked about every now and then. But this particular one wey be wan use Portable do, the thing come backfire am. Clout chasing goes wrong. Portable himself never reach house that time, never see all the videos and things wey people dey talk say wetin make Davido go mingle with am o. E come be like say na Portable na him beg Davido make Davido carry am go out. E come be like say na Portable na him beg Davido make he buy shoe for am. E dey him own jejeleje. Dem dey make normal video call. Na him Davido carry another thing enter inside, say he go send the driver make he come pick you. E be like say as Portable come reach house, e come see all the videos, e come see all the thing wey people dey talk, e come be like say dem humiliate am. Meanwhile, Zlatan don first tell am say make he behave himself. E come be like say Zlatan and Davido na him plan the thing. You know, e feel so humiliated. Na human being na him be, irrespective of where he come from and who he be, the status and everything. So maybe e come sit down, e come digest am, e come see the thing wey people dey talk, e come see the thing wey dem dey write, you know, the thing come burst the head. Maybe e come say, na me these people wan take cash cruise, e wan take me shine, I go take you brush. Na Portable come carry ring light come out, so e come set ring light on top of Zlatan head. Na e begin dey give am water water, dey talk say, "Who do you think you are?" Davido tell you say him beg am make e come carry am out for dinner. Why you go dey call Davido? You dey tell am like small pikin, dey talk say make him maintain himself o, make he just arrange himself o, make he no do any yeye things for there, you know. The thing come really dey, you know, that shows that the thing really pain Portable. Zlatan don tell am say, "I'm sorry, that's not what I meant. No be so I use am mean." Although the humiliation is obvious, say they wan humiliate this guy, because I see no reason why Zlatan go dey call Davido where they chop, and Davido carry the phone say, tell Portable make he behave himself. E come be like say na Davido and Zlatan na dem plan am, you know, because Davido can go to any length just to clout chase. Then maybe e come still think am again after he don give Zlatan water water finish. He say the one wey still pain am for inside, when Davido carry igbo give am, when Davido draw for igbo, he come still carry give am make him draw. As him draw finish, now carry am give Davido back. Davido talk say he no carry again. So that means say maybe him mouth dey smell. Na Davido use am, I mean, na make am no gree carry the igbo again. I don't know. So all those things now, he come digest all of them. Plus wetin people dey talk. We know say Portable na gbagbati, but that one no talk say we no go still see reason of some things, because me, I know say the motive behind all those things, Davido na correct clout chaser. He be wan use am clout chase, because he know say him fans, they like to dey see Davido. Oh, he too good. He's the most humble celebrity in Nigeria. He dey like make dem dey talk of am. But na the wrong person na him touch. Na this same thing I see am when e happen for Very Dark Man body that time, when Davido invite am all the way from Abuja make e come Lagos, buy food for am. They begin dey video am, dey put am for everywhere. Before you know it now, na so him fans, they begin take am dey laugh Very Dark Man. They don give you food chop now. They don do this one now. Small time people go say they take am dey clout chase, you know, dey praise Davido. Davido don make him. Then the fans begin dey take am wan dey humiliate Very Dark Man. If no be say that one sef, that one na person wey be say e get him own principle. He come out, he set the record straight. Davido no be boss, he no be anything. He's just my guy. Na so e just take clear the air for them that time. Na they come comot hand for him waist. But you see this particular one, this Portable, oh, na him Portable come think say Davido, he get motive of this outing when he take am go, because he no beg am. Na he set ring light again. That ring light when he set, na so he come dey tell Davido say, you draw igbo give me. He never even mention Davido for inside with him full chest. He just say, person draw igbo, carry give me. As I draw finish, give am back. Na he say no dey take. I no know whether na that one na Davido pick for inside. Davido, the next thing, just unfollow. And I know say unfollow no dey hard am. He don unfollow. Ah, na that one come burst him head. You don unfollow me? Na Portable open mouth wah. He begin dey give Davido woto woto. So if una look all these things, na clout chasing, na Davido take am clout chase. Because this same Portable, he meet Tiwa Savage, I think a day or some days before he meet Davido. Tiwa Savage suffer, know how he take follow am do something. He leave am because he know who Portable be. They do something in a respectful way. He give her her maximum respect. Whether na that one na Davido see, na him neck stretch. Na know say Davido like competition well well. When he reach him own turn, when he meet Portable, na he wan hold dinner party, so that people go dey talk of am say him own different. You no know say the thing go backfire am. This Portable and Davido, they don get different different wahala before. Davido no go fit talk say he no know Portable. The time when that him uncle, when he dey for Osun State, when he be governor, that election time, this Portable show the Davido woto woto. And again, Zlatan come still tell Davido say, this Portable wey you dey mingle with, dey chop with so, he don sing song wey they take shade you. When him with another musician wey they call Dami Crate, they take am shade you. Na this kind person na you dey follow dey chop. You no suppose even near am at all at all. So many many things dey wey Davido know about this Portable. You no fit talk say you no know say na so e be before e go out with am. E wan be use am clout chase. This na everybody na you go fit just overpower just because say you get money. Na im make me dey talk say person fit get money but e no go still get class. Davido no get class. Those ones wey you see say dem dey support all this thing wey dem do, anything wey Portable do Davido, so na wetin he ask for, na wetin he deserve. He call for it. Davido no get class. E be billionaire abi millionaire wey be say e dey act like agbero. You fit still get money, go fit be say you no get sense finish. Because the way e take like clout chase, e like make people dey talk about am. Don't be surprised that day when Davido fix e wedding, you go still bow say somebody go still come out wey go still drag a leg come out because e like clout chasing. E no know say no be everybody fit just take head play band, you go waka comot like that. Now see wetin Portable dey talk. See, e dey talk many many things. The thing wey me I dey fear now, make e no even come talk say Davido invite am make e come chop because e be wan put otapiapia for e food. Una no know this Portable. E fit go as far as that. E fit talk am. Because you see am with Tiwa Savage now, now you come want everything wey person do, Davido must wan do am, make dem talk say na him own, na him, no, na him get the upper hand. He wan use am clout chase, he carry shoe come out. Shoe wey e no reach 50 euro, e dey tell people say na how many points something. Before you know it, Tunde and all the blog, dem don carry am. You see am? Who go come talk say e no like Davido like this? He's so humble, he's so generous. He just want to be talked about. Na that one na him just like. Portable don come out now, he say he do him own jejeleje. He no beg you say he wan go chop. So why una go invite am make he come chop? Then at the end of the day, una wan take the thing, una wan take am humiliate am. Then you no even talk put for the something. The next thing you unfollow am. Any small thing wey Davido with person see, the next thing na to unfollow am. Whether you think say dem dey unfollow him, abi if dem dey follow am, he unfollow the person, the person no fit chop again. I no know. So my people, I go put the video for now when Portable for talk these things wey I dey talk so. Make una listen by una self. Make una see who dey at fault like this. A lot of people, majority of people, they are blaming Davido. They talk say, na you I blame now. You no suppose bring yourself down for this. There is this one no be say he bring himself down. Portable no be person wey dey beg food dey chop too. Even though say your appearance, maybe he look unkempt. But no be person wey dey beg food. If na person wey dey beg food dey chop, e for no fit still reach the America. No be the same America wey una say Davido billionaire reach, e be like say na e be end of the world, say na heaven. No be the same place. Na Davido sponsor am go there. No be Davido sponsor am go there. No be him tell Davido say, ah, oga, you go come carry me out today o, I wan see you. Na Davido na him insist. Then he honour the invitation. As he honour am sef, na Davido even suppose dey happy, because no be everybody you fit invite like that, just come chop. Say the person go just accept am like that, because you no know your motive, you no know your plans. So anything wey Davido see so for Portable hand, na wetin he ask for. Davido need to learn in the hard way. He too like clout chasing. Na clout chase na him Davido wan be use Portable clout chase. Forget he's too humble, he's too this. You wan invite heaven and earth make dem for dinner party. Hungry wan kpai your own children. Eh? Everywhere na you wan dey show say you be money monger. So anything wey Portable, if Portable go fit drag am pass the way e dey so, I go really happy, because he deserve am, na wetin he want. No be only one, no be he don meet Portable. Many many people dem don meet go with Portable. Dem suffering no, dem say person wey e born pikin wey e get hunchback, na him suffering know as e take dey carry that pikin. Davido know Portable quite okay. Dem don make different different wahala. Don't be surprised this one I dey talk. So next time, if another occasion still warrant, Davido go still do with Portable the one wey still worse pass. He can never learn. It's not because he's too humble. That is where people are getting it wrong. He like to be clout chasing. He want people to be talking about him. But na the wrong person na him jam this time around. He will learn in the hard way. In the voice of Very Dark Man, Portable go show am nine nine. Portable don dey open different different kinds of worm now. We no know wetin he get to talk before he go come tell us. Many many things dey wey he talk. Although make I post this video for this one first wey he talk, I go still bring more details for una. So what did you think about all these things wey I tell una? Is Davido at fault? Wetin be your thought for all these things? I just want make una drop una comment below at the comment section. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe and click the notification bell so that you no go fit dey miss any of my videos. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Bye. Hey, fans me when they try to destroy you, and they fail. Wọ́n fail láti destroy. Ọlọ́run ò fún wọn ṣe. They go unfollow you. Ṣé ń gbọ́? Báráyé bá gbé ẹrù ẹ sórí ọrùn àwọ̀ wọn, kò sí bóyá jẹ́. Òun nìyẹn. Wọ́n sáré lọ unfollow wa torí wọn ò rí jẹ lára wa mọ́. Gbà tí mi dẹ̀ wá kú ńkọ́? Ṣẹ́ni fi mí lẹ̀ ní bá ti ń lọ ni. Help me or you no help me, I go collect Grammy. Follow me, no follow me, my talk go do. Má worry, má worry. We dey America, you dey give me advice. Ṣé wọ́n tọ́ ẹ pàtì Nàìjíríà láti wá? Owó tó ń wá kọ́ ni mò ń wá ni. Grammy tẹ fẹ́ gbà kọ́lé mi náà fẹ́ gbà ni. Ẹ wá advice mi. Gbé mi lọ kó sọ́wọ́ àwọn kan. Ẹ̀yin ò ṣe kó sọ́wọ́ wọn. Wọ́n ní kémi lọ gba owó díẹ̀. Kọ́ tó gomi mọ́lẹ̀. Ẹ̀yin ò ṣe gbowó díẹ̀. Ẹ fi mí lẹ̀. Ẹ okay now. Ẹ̀yin wà, ẹ̀yin ṣiṣẹ́ pẹ̀lú better distributor. Ká lọ bólófo distributor. Ó ga. Okay. Má worry. Àwa gan a máa tó wọ Sony. Ẹ̀yin wà Sony. Ẹni ká lọ bá Empire. Ẹ̀yin ò ṣe lọ bá Empire. Ó ga. Ẹ̀yin rẹ̀ wọ́n ń jẹ́ kó sóríire. Ẹ̀yin fẹ́ gba Grammy, àwọn fẹ́ gba Grammy. Àjọ fi gagbága ní ọ̀gbẹ́ni, kò sí ọkọ̀ ọ̀gbẹ́ni. Hey, give me bad advice in America. We gather dey America ni, ọ̀gbẹ́ni. Ah, America don ṣe ọ̀gbẹ́ni. Na him carry me go. Now, you, all the place wey you sign, you no carry me go there. Go dey invite, you no dey advise me now, go another place. Ẹ sọ̀rọ̀ náà. Ṣé mi mọ̀ nǹkan tí mo ṣe, ṣé mi náà wá jọmọ kékeré ni? I'm a CEO of myself. I go control, I control my platform. Ṣé I'm big. I'm big more than them. Gbogbo àwọn tẹ́ ń pọ́nlé ẹ̀, mo blow jù wọ́n lọ, ọ̀gbẹ́ni. If I no dey alive, I no go see me o. I'm alive. I'm proud of myself. I'm in America. Mo lè ya wèrè àbí? Ẹ fi lẹ̀, wèrè mọ location mi tó ń lọ. No be jẹ́jẹ́ I dey una invite me. Na see finish na. Tó bá jẹ́ mi wà ń kọ́ ẹ̀ ní mo ní gbéraga. Ẹni mò ń ga fara yìí. Òun rẹ̀ àti wá o. If you follow me now, I no go collect Grammy. I no go perform my show. No be jẹ́jẹ́ I dey. Ẹ̀yin kọ́ lẹ invite wèrè. Ẹgbẹ́ ta ló bí wèrè lọ́mọ? Ṣé wèrè no get location wey come America? I no get location. No be me dey America, my own dey do my craze. Una fall for my craze. Come invite craze. Ẹ̀yin kọ́ lọ bá wọn pé wèrè ni. Ẹ máa rí wèrè. No, ìwà wèrè tẹ́ máa ń wù fẹ́ lómi ìṣẹ̀lẹ̀ wù pẹ̀lú wèrè ni. Wèrè máa voice out. Ṣé mo pé wèrè jẹ́ ọgbà? Ìwà wèrè tẹ́ máa ń wù pẹ̀lú àwọn tó kù yín yẹn. Àwọn set yín, kákọ̀sì yín, ẹ lè wù pẹ̀lú àwọn ọ̀gbẹ́ni. Ṣé máa fi mí trend ni? Ẹ pè mí pé kí n máa bọ̀ pé kẹ́ gbé mi jáde. First place ẹ gbé mi lọ, lọ jẹun ni. Ẹ fún mi issue. Ibẹ̀ yẹn ní fún mi bad advice. The second place, àwọn club. You can't give me phone. Ẹ wá lọ bá fún mi club pé wọ́n ní pé èmi àtẹnìkan bẹ́ẹ̀ nìkan jà. Ìpè dàbí kí ló kẹ́mi pẹ̀lú anybody. Na tell una kò sí kankan. Help me, ma help me, àbí kí n máa lọ. I don dey dey like 5 hours for club. I stand. We dey look una say we go go studio. The second day we say we go go studio. Promise me say we go go studio. We no gree go studio. He say good luck to my show. Say blessing, grace no dey follow me before. Ṣé ẹ̀yin lè bá mi tẹ banner show mi ni náà ní good luck to your show. After tẹ ní pé a máa ṣorin. Ẹ ti tẹ̀lé nu nìyẹn náà. Ẹ tẹ̀lé nu jàre. Níjọ́ tẹ́mi, the first day wey I see Olamide, na Olamide give me verse. Olamide ò fún mi lówó oúnjẹ, kò fún mi kankan bọ̀, ó fún mi ní nǹkan tí mo máa máa jẹ. Olamide give me my future. Olamide no buy bàtà for me. Then, after later, later, na Olamide give me food, give me bàtà. Ẹ wo, Tony Montana, Skepta, London. The day wey he give me money, Skepta give me 5,000 pounds in cash. Ó fún mi 3K, ó fún mi 2K, ó gbé mi lọ branches oríṣiríṣi. All the place wey Skepta sign,